que todavía no acuden a reparar la zanja donde el pasado fin de semana una familia cayó con todo su automóvil. El pasado lunes 7 de agosto, Tiempo y Espacio le presentó esta situación, un incidente que sufrió una familia el pasado sábado cuando se trasladaban en su automóvil Suro por el bulevar José María Pino Suárez y cayeron en esta canaleta ubicada junto a la vialidad. En este video se puede ver el momento exacto en el que el automóvil pretende orillarse de la carretera y cae en esta zanja que aparte ha ido incrementando su tamaño. Desgraciadamente, 3 días después de que presentamos este hecho, todavía las autoridades correspondientes no se han hecho cargo para evitar otro percance. ¿Qué es lo que se ha pasado? Bueno, los mismos testigos de este incidente y personas que viven cerca de la zona colocaron estos costales que están amarrados a un alambre junto con algunas llantas para, de alguna manera, evitar que los vehículos vuelvan a caer en esta zanja que tiene una profundidad considerable. La familia de este video nos reportó que habían sufrido pues algunos golpes, principalmente una niña que resultó con una lesión en la cabeza y también pues los daños con los que resultó el vehículo. Seguimos esperando, seguimos reportando y al pendiente de que las autoridades respondan a esta problemática ciudadana. Con imágenes de Joel Carrillo, reportó para Tiempo y Espacio, Saúl Macías.